Nchumuligirio Getembe television kionga kia mwamugusi uno murobiri bwege ikaro na kulire iranga abageni bengi ncho sana ngo ikabare aiga ase studio tuchukwanira igikaro kia Getembe ase mugoroba ya bono naboigo inyuranga na manga tutungetie ntwe bunege saku nago tebinga nto expected omu women rep mutangani we county ya Kisii omongina Mary Sally Otara oyiyo tayare ore asoko boko kwa naiga gukurio karibu sana mungina naende Otara kwane bagusiti kangiri bageri yoko gotebinga happy Mother's Day kwana ngo nabagusiga ari tutebinga ngakikwa gwe treat iri litukulia rero yabona Dennis bagagoikaga igase TV ya Getembe dende rero nelitukoligia lya renge lya bangina ntwanyore treat yengia ntwanyora gwetera se kanisa ya ito Evangelical Lutheran Church in Kenya Ogita Parish igoli alinge very special for us. Yes. Abantu abange bato appreciate into abange na se intwe nabo igo nonya nabagaka bali balinga se kanisa bato appreciate bya se kutotebya mangana mayabuna turaba yabuna twakolire bya nakobwa mono bato achisa wadi. Wow. Ande twanyore ndagira twali. Ono nabonge gotete bagansinyire ko yana. Abuya. Mother's Day na sana. Thank you. Asense moyende tubwate omosike Patrick Lumumba nero mutangani wabarayi abatangani kigima engomurukanga namba 3 asuburayi ikiagara nero mu county secretary mutangani ase county ya Kisii. Patrick Lumumba no administrator na boygo ne chigasi mbali no mukoli ebiasara. Wow. I think na kibeka uya gusena sasa bwana kuna bagusi. Ndiamono sana Dennis wairire naende yeah lero actually na kwa kibeka iriarengeritko very important for our mothers. Yes. Na litoko banyeroma the mothers play a very important role no narengene family yane ko litko ligima kuragera amo goseka amo na ko matabangina nabo bigete mechito na ko bakira mbia mono segasianga na bakora ninda no mokoko baga studio litko lya lero mbia mono. Asante, karibu sana naende asubwa ngono yatogenderere gosto chake asenkwana yaito ase tukuligeria mangana tutengiti ntwe bunege sakunchakire mama county always nakitawate ase kinyamuru once mama county always. Yes, mama county of course abumbia na berego. Okay. Mama county naye women rep mutangani we county ya Kisii naye wasioletia mangana ya devolution ono iga asukuligeri kwao kurwa korete mirimo emyaka 5 okarwa roro 2017 gwikira bona iga nkikera roro okogokera iguru ya county ya Kisii. Dennis kwa mboli hiyo swali ligia lakini ntakita kwa tainje muno mongina abangi no mate tubata mabera mange ono turiko genda imemo no kunya kuligerera ibintu ngangi kere buya gusigetari kebikia lakini rende ntakita kwa tebanga bintu byanya kubwikana enjera tware gukora igasi nenjira ya ito yenga kieyo kiagera office nenyi kabisa yarenge njare ngororo igo twabegete nande rero nagokire na umire mu county secretary oitu akorete igasi ya munere na tukabukora igasi tugaisaneka intu nabanyana tulifanya ile kazi kulingana muna twatagite ko yekora ono iga unegenderete ono bari baro na barabwekagirete ngana barabuna baba feeling bagokora muna batagite gokora ono nyandiri twarengo kangana intu twateba our way how we would want ebintu bikorekane lakini bono tali intu tulifanya yetu tukatoka na aba banyoreri bagali yabo na barabungo kora bali lakini at the end of the day ntubwate ndokerito korukanga scorecard bono ntu gasi yetu no kurigereria gasi ekeretamu ya elire toligereria scorecard torenga ja kori rubuya ko wabona twakorete gose ya tekoriri buya then rendo manyete chinguru ekire sabantu. Yes. Kulingana bona barorere scorecard yeriere igore ndege ndo tokotaka gukora intwe gusiye manyeta baraitwanje to murembe ono ko abantu bari office yo murembe bakore gasi yabo ikiagara ntumanyete nga they will account for what they have done ekere bakorire tamu igore nde into for us no kubasabira maya
bagendera gokora egasi eyo lakini bagutokorera egasi kiagera tuganete tokorerwa emirimo ere emiya igo rende ntu ntuganete tokorerwa ketaba emiya nabo turabatebi ng'a mwakorete buna okogani gwaito kwarenge gose mwakorire muno okogani kore genderera. Okay. Yes. Bia muno sana. Musike Patrick Lumumba. Wakore emirimo na gavana Ongwae emyaka 10. Yes. Enga kiega ikaino yo korwa bisi mukarwa ororo mugatigera abandi emirimo. Correct. Korwa asimu atutigirete. Nase twekiri bono iga. Kero kende nkirikiri yokurigeri gwatebanga asinga kieito ekentu akoreta magoso usikentu akorete biya. Nyundi twale ngo bone yakange kigantu twagororo. Eke mugioka gusebebe. I don't know. It's nearly swali rinko sana. Uma denta tego gote na kugambira abantu baito ne gasianko. And kerena tuajitega iga initially ani kunyurete the first term. Yes. Amagana na bari kurutera governor. Turakoreke amagana mange. Ega ikarende automatically we came to set up account. Nobody knew what account is to institutionalize. Mo again because tu anya wetega ne municipality and deaf town councils. So Governor Ongwae, having been a very astute civil servant, aka bring officers of experience to set up the county government of Kisii. Nobody knew how the county governments were going to work. So in the initial first years, we were setting up an account integrated development plan, CIDP, spatial plans, Kobeka, all those institutions together. And we did our part. In terms of na kaitwa ikirete, you remember very well, constitutionally na the county secretary and the head of service Nero Tigarete Nyuma co hand over government because immediate elections were declared, the governor and the ministers vacated office. But I remained behind. Nka make sure kwamba the transition period and the handing over of government assets and liabilities was done procedurally and to the letter. In fact, Eke Moiso Kawoli Governor, Your Excellency Governor Simba, are you okay? Can I now leave? And the governor said, Patrick, you have done your best. I wish you well. And I bid bye-bye. I have retired. So in terms of that, I want to echo what my first women report. It is too early, whatever. Maybe we could have done something different. Or say, I think the county government of Kisii has its priorities. And what we shall do as citizens, as the good citizen of this county, at the end of 5 years, we shall mark history 10%, geography 70%, CRE, whatever it is, we shall mark. And out of all those 5 years, 500%, 500, marks 500, score. Is it an A? Is it a B? Is it a C? But for now, I think we just give. And as a county secretary, you have never seen me say anything negative to government because I was part of that government. So let's give the governor easy time. His time will come because everybody will have his day in court. And wananchi watasema the score is good, the score is bad, the score is fair. But for now, I think we just wish them the very best, in my view. Ndararu Asure, during your tenure, Kirokwa Ringo VC, ne serikali yonsi, eyokuwa manyikande una very tough man. A very tough man and a very strict man, asawa kole mirimo yae. Nonyene kero ogweta isika kero kendo montate bengo nere Lumumba kero kende igobara abantu babire etofauti. That is my observation. Kero kende abantu mbare baganiti kumanyanga this tough man who tried so hard kubwatira namo ne serikali kwa jumla go streamline the government. Nkiwa kwa rasibona iga buna gwa kirira. You are a private citizen. Absolutely. I went into family business. As you know, it's not a secret. An entrepreneur. Because as a civil servant, I would declare to EACC what your interests are and what you own. So I'm doing family business.
I've set up an institution to train young people in the hospitality industry. Actually, I have a TVET. Yes. That's what I'm concentrating, setting up now a TVET. I'm also into hotel business. Everybody knows about it, and I'm open about it. And I'm into community work at the moment. I'm like, there is a time I will give back to the community. And that's the level that I am in right now. Mo MD one Obed Mukwa ama na Mkate Enoch omo administrator yoko kora kurwa mukwanire bamatu anjire twarakorere bipindi binde kurwa yagari ufanisi onye aguko twanjira twarakorere bipindi binde kurwa ari nonya news twarakwana no mugusi kurugari ufanisi kurende Mama County ayenga tia barayi baria abatangani bacagite ento kiari kurukumwa bomo mugusi aye amo no musike Chris Obure musike James Ongwae na barayi bande mwara kwanirete ento kiari kurukwa bomo mugusi nabo igo bomo bado mboga nte kwanira bono iga twatwere generational change in politics bado bomo mugusi mboga nte kwanira abomo bonka ibure mami abomo mugusi awatakere babo twaligete ko bakwanire ngakielia lakini rende ndochie tukwebeka amo kabisa tobe amo lakini rende nando kugani kwaito nkolinga muno mugusi na into tobe amo nebisa kubinde biko bamo teligento kebe ko bamo muna bagusi nonye twatwalire generational changes we still need oba abantu amo muna bagusi kiagera kare tokoligereria kere nyomba abantu ngamo bale kabisa nandekera abantu baramo niko bagokwana buya bayigwanana nonekere bagukigusuma ngosikwa bale baegwa kende kiagera baramo igobo mubuna bunande tutagete kabisa tochikobo twara buno mugusinya twasinye tugotwara litukeri monyasaye tali mongiti abagotonyorera umurai uranyari gotobekamo onya chinga kichiri ntwanyari tukwebekamo nyachaye natagete gotobekamo nande ndindi ngagirite ngantu abetamo twachitamo tatika bintu bikebike byare gotobora tonyare ko bamo nande tonyare kuigwekana nebisa kubinde nande binyare gotwa masikani na ntwe kare bintu biko chikobagwa nonye nyama ya ng'ombe ya nyenyirwande na ndu twa manyunga group area yo mugusi nero tugeikaranse ga igekere bagusora na ndu twanyora igonka girete nga ebimbiri birangara libya na kuko gani waito nande ndo chenga bonest twaikere twaligerere gochikogenda gabo tukuchigotwara obomo boria na nto gusaba mono kabisa nyasa tokonya tobotware mbori obomo bobe ekiagera ntwanjete bisa kubyonsi ntomina tinga kare tokuchikoba muno mugusi niko tokuchikwerusia sebisa kubinde iko tokoba amo na ntubune timu etokomera na bali bande kwanyora na ntunto isaine na ntuto kwera na liboli gostoko boli liboli korwa sabande na baro batoiraniri ekero compare kabiri enga kietenya elimu alenga aye naba raibande bali baleke kolikia oiga eba bagaka nabanyina enga kia bono generational change ndio rocho abo mubuligeti ko bake tokorero bumaene kiagere bintu bire gati ba maisa roche ndio abo muburoro igonta gito tebinga kirege ntonge bwata chinga kichiaya tuwa ngoli gitware ngo abo mainga kielia lakini konyo chinga kinjiraika nabo gocha konyora bono chinga kimbono chigoika chinga kiechi igolende nkagirete ngabono gochi konyora torobo mobuli kabisa buli tuaganeti ekiagero nyandu tabo chagete kanga bono kende nkiyo bantu bagukwana lakini abantu mama etenga ririnya chae barengo nabegeto mogusiamo riri ongwae barenge no mugako obure mbatreta tegentokeria lakini rende ngiachi goikerana bono iga kakitiga togekerani asenge nje twalaniri lessons korwase ebisa kubinde twarorire muna bachire oligereria baminto matega iga mugakuri muna begeta abantu baliamo kabisa iga ono nabo bagwegokia serikali erororo asenge nje obo mubwabo bamanyire ng'abantu aba nabarabumba isaine babwato mukwaneri nande nabarabu nabo baranyare korete genta SMS barete ngo babekirwo torise koligereri bono nabo bali chikoni asenge nje obo mubwabo abo mubwaito rende na into abo mubwaito bono nabo toligereretie toborosi kabisa musike Patrick igomba Patrick torosi obo mubwaito na into tochiko ikera ali chikoni na into ngakiende nganya bantu chikoni bale na into nawo konyora to karanstoro present continuous tense
Oba mwito gumugusi mnatokuwa na bana igomosike Patrick Lumumba as an administrator engakia ino gosenga kiyo mugavana ngwae tikanye beke kwa jumla engakia ino mo president yekeranga gochaiga for example chiraiga gusi nkobanga mwarenge omera nonya nabantu ebikundi geta twateba omera nonya nabasae omera nonya business community omera na religious community omera all sorts of leaders lakini nkwanire immediate wanekero mo president bwensa chaga December abange go bateba ngabara ibaro babono igo bachiete bagatenga bakariyo mochere ne chingende bakagendanka abateba because it's in the public domain ebi wangi bibia barayi abange go batike twisiko abakariki kororekana emitandao yekijamii squeeze riko bisamangana bakariki kororekana bakwe murunga ni bagoteba nturiko ba incorporated bla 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 lakini matuko make baadaye abubuno mongina sali atebire mo president akagenda mate gasaba mate baito baliyo ko babebege tamo tokarare bintu bikoruwegwa chibilioni cheche basa chikoruwegwa amana to kuligereria se kisi yaito gosegusi yaito kwa jumla atukuona kitu about inereri bana pia I don't know ndojo kari konutira maswali ya makongsa yeah no gukwana nduri go itonde tugutema tukoinyurani anyway oma the leadership abantu bate leadership tofauti and leaders will look at priorities differently. Yes, maybe during our time our priorities were different and because we believed in the engakiri to form government na we needed to have a lot of public participation and inclusivity koleta abantu amo bonsi fanya biashara wa juu wa chini ibintu mnebyo so obugambi nabaro bogotageme alende mna bagambi ba akorora ekiana boranya mna maybe an planet in the future. You know, I'm hoping then the current leadership has done like 50% of their term. Yes. Maybe I believe in the next 2.5 years or 2 years, he will maybe get to bring people together in the manner you have said. Yes. Like in generally, what I want to say in Kalina leadership, neighborhood challenge and sometimes in leadership na wokora a lot of mistakes. Engamna when all the spectator watch football. Okora na ngakiata score that goal. It was easy. Kwama konyora na sometimes you can even get violent. Yes. When you are in leadership, it's completely because there is a whole generation that has come. There are new challenges. Chiachire, kadalika na kadalika. You go in that area, and maybe there is still time. Okay. They will get there. Via ke monye mbono kutusangia mbono kuigorire TV ya Getembe television ekionga kiamwa mugusio murobirio nege ikaro kya Getembe sangana inche amaburi yao ama aya aliya gutosege tabunege saku wetera se number 0726447367 igonde no mheshimiwa Mary Sali Otara, the first women rep of the county of Kisii, na boigo the first county secretary we county ya Kisii Moske Patrick Lumumba Moske Ben Mumanyi kurwanya ribari masabando chandikere message on tebinga mambia umonene bwenze nabwato muroberio kurokwanga bakona na chinyomba gucia sensemeria mukuru kwa njenga iko ya mu limitiri onyari kubogotira guci Nairobi ya chwekero muroberio yo iko bono usabiro kwabira kwa yaso kutaikirana nabona rorandikira MS ga sekeka getari egetambe chi ujumbe cyawe ndira kuri kanko bwatandi simi cyawe ibere isato tobe togosanga nabageni abaiga kira toko tema kulige ringa ntuvuno mugusi tunatoka wapi tunaelekea wapi basi ibolio linde bono liengencho mono mheshimiwa Mary Sali ama no Moske PL Fred Okengo Matiangi obere konyogo kwanerwa abantu bakonyagote abono na sogeti agachicha gusi uchire gusi naende uchire mono statement yarikwa barely a week ago statement yarikwa abange bakwaneire but before ataracha ense mugete yabarai mbate bete ngumugusi taraisanira koba omo president asense ya Kenya
inubuna barai mwara sabiri serikali asichinsemo mbalimbali both national governments, county governments mugusito isaniri tanchakire mama county iya mono Dennis ene riswali rigia tagetengo tebinga esenseye tuntori kumanyanga ngo isaine gusota isaini lakini Nyasaye era namanyete toise kwendese Biblia kere Yesu guchikoba mu mburwoti abantu batebete ngakende kiyange kuru Yerusalem lakini nende gusana watu atwale tomo moboli itokoro Yerusalem oli Yesu Kristo indagete kole tomubwekano yase gesakugia itoga iga kiagerense yenero Nyasaye onyetongete nero nyebegeto igore sebisa kubieto byonse bitobwate go 42 aseta yo none se constitution ase Biblia batebanga negesa kugete geisaine ko umurai lakini umurai ni gagwesokia ekere sokiri onyoro gosegetwa oira bona asenye njoko nyoranga mbali bwango bali tole ngora very slow bali babete bwango ebisa kubiri bikarorekananga nabyo bikobo burai lakini rende bono guchikomanya tole nga Nyasaye nigagochora ku Rwanda onsi nande bono konyora kero kende nturanyora mundu ntwabwato mugakanya chae utagete gosoka soburai ubu nande nasogete nande ngwaro chentu munabagusi etwa mwakerete 20p lakini eso gwaka kuria ntwasomete lessons nga wikana ande totwara abande batubwatisie tumanya kogenda intu muno mugusinto okonyara asenjire idari zwa togosoka twabwatana nebisa kubinde nebinde elinde twanyara konyore kitotagete ono kwatebire goro ya Fred Matiang'i nanje no mugoko no munene nga naintu mwana minto tokiro osokire oyo manyete kanete Kenya ngima taliga gusigo katumo manyete ekiagera otemirwe oirwe gasia nene serikali yeto ya Kenya agaiga na andikira asa yetu nigakorete gasibuya ikagera kamanyikana imena insko ya Kenya igorende nande bono gatebire nga na igwete biagaso nande nabaroche nga nabwate sport ime yayo burai aise ko egwekero gekegiense ekereri bagarira atoke nabakonyara kogenda ingigera tutange buno mugusi gochamo na kubwatisio mwana iyo minto engaki yekere goika elinde toranga nabande kreto gosoka insko gari kegera ntoko enda intutweka Kenya yetene ya itutwensi urayure kero gonto musigete nande ngo musupport turakore mirimo lakini nende constitution nerwete libaganga igoko egwichita etamu ye miaka 5 etane ko era bateba bono nanda abantu tiga basoke twanyorire ngo mwana minto sokire bono nabonta iteko buri mugusie sabetanga mwana iga sokire tiga to gendere konya kumutugekera konya kumubekera marangeti nebintu bibwene takobekirwa bwenere elinde ngaki yekerekerwo giatangasirwa ngambo sakire naboto na intutuligi togenda isike sabantu bande basane baito bisakubinde kiagera bali bamumanyete tobatebirinde tobwatisie Nyasaye gokoro gwanja kwaye nga nero oyo tonyore nga twanyorire igonga muntu otebire nga mugusitara isana igonta geteko teba gotagete go dimini Nyasaye aroseti bintu binde byonse bibire perfect onye ne jinse perfect onye ne bisaku perfect onye no muntu perfect lakini kiro yomo nabwatenga kiyaye akunyara koegwa ikirara atake koegwa igonyore nga kiyayikire yaito muno mogusina in particular eyo mwana wito Fred Okengo Matiang'i tutashukuru Mungu bya muno mugambi kwale nko bakure civil servant bona yose ko robi sinale kubuli yendo akibona ngo kubuli no bole munaki as a private citizen and or in business bakwanire na Fred usemo gusi bunegesa kuntora atwara numbers. What is your take? Kianiri swali na buri mama kanti. I will tell you in Africa, Kenya is one of the great democracies in this continent called Africa. And even our democracy is much more enene kuwa even America. Because the president of America a collegiate. But president, the US. But in the world, apart from India, Africa, Kenya is one of, and say about a lot of democracy.
again the clock that to emphasize Yes. as a former civil servant. Yes. Institutionary the presidency. The presidency is an institution. And as a sovereign state, Yes. because No, that's tanjo murayoro sikekero. yes, Sikabisi. exactly. Because without it, we don't have a republic called Kenya. And under the presidency sikire otokobe banana republic. Yes. But in terms of democracy, our brother, Mama County Ateba, our son, Anya Bagusiba Ateba together. We must all be together. Why am I saying so? And I want to tell you the history of this country. The history of this country, the politics has always been about certain tribes. Kurenga kia the first president, Tugacha the next president, Mbakabon. There is nothing wrong belonging to a tribe. Kenenkio, Kere, Amagoso. And everybody is doing it. And I'll give you an example. Yes. Trump. Trump, the president of the US, he went to the White House, akagobogambio wiki atebeti abantu n'abantu basaliri America foreigners. Yes. Inu abasongo ngobogambio make America great again. And that is like going into a tribe, if I may say. And there is nothing wrong. We have one of us. And we respect the presidency. Yes. You catch my words. But as we know, after 5 years, everyone in science has a probability hakuna nafasi ya kuchaguliwa kama rais wa nchi. So for us also to come together, anya abantu ba Western bagocha together. Yes. Abantu Rift Valley bagocha together. Ona into na anya kibononda amache inki amache omorero twari metie. I'm sorry to say that. That's true. Omorero twari metie. Yes. Tutatebe na one of us is coming forward. And I'm sure even the leadership of this country respects that. Okay. Lakini na nateba tunakuwa na heshima. Manake without heshima ya inchi ya urais, inchi inakuwa na shida. Lakini ikifika wakati wa kupiga debe, kupiga kura, if one of us has stood up, he has an equal chance, like kama Mkenya yote, kungangania kiti. Lakini for now, tunaheshimu. We respect the presidency. We respect. Dochechi ujumbe kino chigenda go chaso bangita twanda mutimo kasini ni tora akwembe ake gase kagitari getambe tora ndechi duka akurukonga andikirenga. This is Johnson. I worked in Ufanisi Resorts. All qualities of leadership Lumumba trained me. Indeed, he is a very strict and a very good man. Thank you. Ni Jackson Samoka, Virongo Ward. Lumumba aliniambia nikujie certificates. Hiyo certificate watima tariga stoko rigisa aita tukurarigeri ndo ketorengeti nduno mugusi. Mary did a good work. I request her to come to the race 2027 and is a God-fearing woman. Ayakorukumwa Manuel Ochwangi Kurumarani. Okay, bia mono chi ujumbe chino genderera kurinde ase ke getambe kurena getari getambe kurena tore twende atirana ase studio tonyore chi ujumbe ibiri satu tumanye kuirana na nitoga endereri ne nkwane yenge tembe television na ikiunga kia mwamugusi. Christa Marian Mission Hospital niyo ukorera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine
chikirero chibirengo bya Michael asaba nyagitari bago kurigereria asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyu yekerero ose the latest ensemo laboratory blood bank ultrasound tiweba Christmarin nebwate ambulance asaba konyibwe emergency usibwengo nje asamalieta Young Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendenio monene ese nyakitari yetu ya Krista Marian Mission Hospital ase nyakitari yetu ya Krista Marian niyo tuigorete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusio itu karibu ese nyakitari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao karibu kero kendi gians Krista Marian twakwariganiri erio nyare konyoro bokoni obu inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni mwariganiwe asokonyoro obweni obu patarire ase umuchi busongo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangi osekimabondo asamange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904 Krista Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Right, karibu na ndo mwanchu muligerio Getembe TV kinege karo kia Getembe nkuru kwa Dennis Ouru ndoke authentic Dennis Ouru asensemeria Facebook, Twitter na TikTok na pego tobuatia se chi group chito gose mitandao ya kijamii Getembe TV asensema ya Twitter gose X, Facebook, TikTok amo na YouTube ntorororo ogendere kubuatie nkwani yiga AMO ASAMO abaishimiwa back to ase nkwano yetu twarenge igoro yo bumugusie kiagera obugusiza our business tuanje ntuanja butuko na mugaso musene to mochore bwe kiama kia UDA musubati Gloria Oruoba oyore gatia baseneta na ntwe biroko togwa togeri kurugusiga ngati yabali bamukoba bamwarigani airport Fred Matiangi Dr. Fred Matiangi nabo bakomokoba gocha usi. In the process, engane yabeire kumulikirwa sana ne kiame kega kia UDA, especially kuruase leadership ntware uchina ina sumtandao Facebook, bwe treasurer, national treasurer kiama kia UDA, muske Jafet Nyakundi. Bago tebanga loyalty, obwege nuno kweru kuchia sepati negento, kiengencho na Gloria Oruoba, senator, orore kandire kogenda mamincha. Bono, chitariki kumine isano ne mumuti nyuwega, na wente weka busibwe kamiti area, ego chikumobori maborio, okonyorekananga nabuneteri chiko atomunka nanchi nabeire nkona kuligererie ngokora maeronu uchambuzi narorenga abara imbaroro especially tukwane kurwa sensemo yegetunwa bakororekananga abange niko bago support oyo kabere mo deputy president Rigathi Gachagua lakini ndurara kiama geko barangira ndurara abantu bamwabo bako bachoria ase mutanda ose bako bakwanira ngenki gekoro kibuna ntwegesa gukyomogusi. Number 2, the same question kerabara igete kurua soro gongorua gusi barorekana bakoegwa mabagagete ne serikali asekeria for lack of a better word abandi bakaranga bare minimum bakakana ngukwandiro yo kabero mu treasurer gusoyo romo treasurer wiki amagia ODM na boyiko mu jumbo mukoro asensemeri yakitutu masaba musiketi motibosire baboke mosi umo jumbe wakili mbangete birugogete na abandi abange abara igete kuruba bari bare serikali barorekanira bakubarage biyara bwangu ngiheko gerantu na barayi mweshimiwa Mary Tara lika barayi mukura rangira ni maega ye tent murara kwane rororo ngiheko bero bwangu onyobo mubwega bumbu busitu tatu kubwa achieve. Are we going to the right direction? Simbia mono seli swali ligia kabisa kwa boliri wachakira igoro yo musiko mochorwa museneta musike Gloria Oruoba oyo ochore tune chama ya UDA ochia se senate mumanyete ebyama bibwata machiko
ibwata machikabo ako govern ngaki omonto koba ase echama lakini bono rende toirane buneke gusindo tagete gotwara obomo gusi bomo gusi obo gweka tochamo to supportani ebe no rari echama eri goseriende lakini gweka na induto baba ngaini ngake togocha korosia obomo bwaito ono rende nyore omosike Gloria ororekanete nganyore lichiko lie chama ligoteba nga tororekana ase omonto ogochigopinga echama eri asore ono rende omayete bagoteba nga nyabomo nyama yachire lino tima digokebeka buya ono omosike Gloria igabete nga takonyara koremereri mwana omwabo ochire agenda achikomukaribisha ebe nawara lakini gochikokaribisha ari omwana omwabo ekiagera tari rero chikura chiare gwabo tari bochori bwarenge lakini okumukaribisha omwana omwabo ogocha otari echama eri esore lakini ochire chetindo chi sababu abasike bali bana ba minto bale kumwakira amagena bateba okorere babena kumurangiria igo ba kerokende bale kumurangiria ngwarura na ali gochi go support nerete temu na bono ndaite goteba nga tari rero matiangi akobori chikura ekero gonkera ababosa achigo kebori niga express ringa engaki erie goika na inje bono na bondo chinga nimbabo ekiagara libagandi bororo tochigotenena iga bana bamwe barorire bachire kumukaribisha Gloria ochire kumukaribisha igo ntagete gotebia basike bali ba minto bali bateba ngarangeri gochiaria nonyemu na gwateba bali bo mugetunwa nao bara lakini barabuna magena kabisa ndoche bakuruta omonene bwense ntumuno mogusindura arama monene bwense nonya no mosike Gloria tinda igwo kumurama tara kwa na linde lionsi maminja yo murai bwense utatige genda korete no guchiko karibisho omwana omwa oino omwana omwabo nayo koroko omwana omino mogukwana omunwa yomo takorete gibobe onye togochigorosia obomo gusi nje nari kororanga basike bali ba minte bali kwabera omwana oli ominto omwabo batebe nga kero kogenda kwebisa naye kurumaega tokogenda mutukwarorekana kiagera omurai oyo bwense nabakoigunga nayo tagete kumurwani lakini rende tigana intuke tori mutwaria ntorore muna turabeka amang'ana aya erindo tigare nayo nyakonyore esabuni ekiagera no mwana omusubati obwate family nere goikanyore genta kuria bono nyo bagochikomorusia mbobe bagokora lakini ngeri gochigototanga ntogenderera no bomo gusi etotagete gosabanga na barabo babwata namo na intwe nonyene kere nyuma batebe nganyore gusito kogenda mona intu no turi lakini bono etogosabwe serikali eye ntogotaka gusaria stokuragira gusese togokora ese na intu twarorekanire ikiagera na intu ntokuba bori ikiagera ntumanyete no bara ase serikali eria ndandike barona intu toigwete biye ikiagera no mwana ominto kanyore na nje nanyore ikiagera bono tindi gocha komoko akendari nere nkonyora ari kiakuri we are very happy nande tosigete musikori bwense ngo otoreira abana bari egasi no yangilo Gloria no yomo bokonyora ire egasi igo gakita abase komo Rusia ase ngenjonga nachete gukaribisha omwana omwabo use no mwana omwaba igako mwanga no nyamba lingo nyora baro yo minor opposition lakini nyomba ngamo mogochi na omokuragira igorende tindo chingambuya maybe no gotamanya lakini asoko kwana gwaito kogera bamanyanga teko babobe ko kwabera omwana omwabo na kotamosoki na kumwegerera elinde neranyare kogendera buchinga kichichigoika na cyanya gosoka onyore ntumuno mu gusinduramo nande ntocha gutwara division singa mwasere tiyoyo bache korosi nande chisegi gaiga ekiagere chige guchigotoroseri chisegi tigatwanjana no bari muinari naba bande bara engakiri goikana bokonyora tole amo igorende nonyane bisa kubiri binde narorire nga biriko indire omusike olia omusubati olia oyo korwaisha Juma alenge ODM nabaonjogete kabisa akagenda mwino gali lakini agenda tapaketa mu yaye kaera onde tayo muruseti nigo bamwegererete akabo kabisa bachikoreta ipati elia mwegerera agatigara paka na wale bono iga mbona aruetoriria chete ko egwegasi na serikali eri igona bonaro chino no yo minto Gloria na bali kumwegerera aberororo kiagera tarasalikete
Mheshimiwa ikondo ni liao. Mia umada kwenye kerende civil servant. But I want you to mark this date. Today is 11th of May. If on the Wednesday, I go to via Mokenya on the Wednesday, na the former Prime Minister, Mbanya go colleagues, na our President, on the Tare Kwegena. Yani on the Tare Kwegena only to carry more. But today, our former Prime Minister and the President of this country, wanafanya kazi pamoja. What am I saying? Politics is a game of musical chairs. Mambi kwa currency, mambi kwa tenenity. And because sometimes politics is the game of impossibilities. Yes. Abantu ntukwenda koba tolerant. Ekero koba tolerant, then you know mna mambi na arekero bugukia mbuwata manganaye. I remember mugaka Professor Ungeli one time ogoteba. Ekera mache atuba umuntu abana bachire batakira mache ensoko. Abana bakarakari. Togogenda naye no mugaka usumo mwanzo gutacha mache ugutiga mache yakena nuka. Ekera kenukire kwamanya gutacha mache ikwabeke nyungu gusikibuyu kwa ira nyumba. So with that a message here very, very clear. That there is tolerance, because I know even the president is very tolerant. Ikiagera 52 million Kenyans are very tolerant in Dobermont. So the president himself is very tolerant. Igotiga machanya gukenunuka araraba ntuagaga kubucha mache kabwate eturubo nebinyinyi bono nebinyinyi asa mache. Okay. Akiri simi chiao bono enda bwata simi ibere isatu iga enamba enoti sano na ibere isano nemo inyenye sano na ibere isatu isano nemo isano na ibere dara bwata simi ibere iga turara kwana nda ibirengere bya aye mbire biebi kulinde ntagenda kubwata simi kero ndoche bangere bwakaga. Does it mean this intolerance ige korolekana mono kuruwa sentwege sakwegeke umenyete sometimes nabura nyorenga ntulageti some intubunege sakwegeke nanja simbalire ntulageti some emotional intelligence because ntulageti some sort of wisdom yanete kolengane ya ino for example ntote venga intolerance inkora tu etugo angire kotekerera bagaka mu nabanyina oma the disease nere andita to kwanero mu busibono directly. Edisisi oburwaire mbure ase estore tugwente gusabanya sato konye ke twaroro yo moito usukire mutwe riba to kumusira tutati kumubekanse ntubwate usene mokonda nyiruke gusenki yani ngosaba chipasa chito chikonge egere oyo moito gagosoka nto murichani kororande emechande na naberaga for 10 years konyarorande umanyete bono nyasaye tara gotoa okorengana twensi abandu we mukereri igoro abandu babekansi mne bichari uroje bichari byonsi mbirengana no koraki bikorengana anye bichari bireiga ntuto kubwat simple kwerende totena anye bichari binyasa bibegeteiga a purpose nero na ande abantu bamanyana fimbo ya mbali sometimes ayuinyoka so even the na bitu gwente kwebori as a community na ngaki talk about tolerant is the word tolerance abwate sibiera to igungana kiagoteba hello yes Matthew encho kuyagarage Matthew mbiyore mbiyano mwaka habari yaberege mbiyere kabisa no muntu mia bya mono na no mia tebango amma ngena iko bongesa abo mbomo gusi yes serikali ya itire gavana ya itire Mr. Ongwae no ya wato abo mono inja wato bomo guikira nete akinja wato abo mo kuboya rero abono ne nkontu ati bomo okay ikiagera
Ono isikurigeri ndu mwananchi ndu agite kura muno mwananchi. Ndu bwate tax to kwa tax tole. Yes. Ikiera bara ya batu tu achora te ga bana ne senator. Bakaba bunge aba MCA mbata kire ko baamo. Egere na intu ke tutagito ko kanyu kuya ku ase serikali enne twanyoro ko kanyu kuwo. Arabu gento kende inki magendra ngo tebera. Yes. Mnabona president ya itu ya kite kisi. Onyo gotaba utware ngo sibale barabwa abanyene ni byama. Mbale kuorokie bale gutiga. Egere barabwa sabe bintu batusabire bintu muno mwana inchi kya ntu mwana inchi ntoja kugenda etujugo saba president ye ebintu. Tumaya ko baranga abanta maene mbaro obomo andi mbabwato obomo bubu ngaini litemi kero ko konya bana inchi bamwa babo. Muno ya tebire ga Patrick Lumumba. Yes. No muntu mungainyari sana. No yeno mungu yutara. Serikali yabo ninge yaenge ya no ya rosti nimbia ya ringi. Lakini yabone gabana yitu ya tuire roje ntu akonyo igesa kuba serikali enene mnatu agite kula yitu ya beire bose mitinya ke tano. Wale ko sabanya sawa nye Patrick kawo jikoburi bo gabana. Na ise ine kyano mungaini ya no ne byombe mbira jageti kero kende iga. Tu aroje ngango ikara je kobeko mugusiye asobomo. Okay. Kyano ne byombe mbira jageti kusiye ngima. Iya gitu konya mwana inchi gisi count. Yes. Mono ine rumura yuraje kubeka abantu bayamo. Muna naye na ura muno mugaka bwumuki wenka. Kuikubeka abana baamo barekana n'ubwanja n'ubuororo kuchimutu wawu ege serikali itikorrekana serikali no ine mucyo gikorrekana umucyo gwatuka. Okay. Tukosabira Patrick Lumumba buyale. Yasa ko mwanjira gikobori burayi kimutu. Auto ko mo bugabana. Naisa ine. Kurokwenjo Matthew kuruchinse mechio mbura bana siasa mote anga abana inchi mbante beti. Boy bana siasa mote anga abana inchi batebire. Hello Getembe. Hello Getembe. Yes. Wairi awe studio na abagani awaido. Wairire buya. Mongino ta na Patrick Lumumba wairire bono. Bia mono. Awo bwa yogiri ko ngari ra bali abu tutu masawa ne ya busi. Moto ko na misane ka so ni hata ni mora. Yes. Gwaro ni ta maso mo ko ya na maya no mo ra ji ya ko na babu. Ke bono ta ko mayo abu mo mo busi. Ita ko boro la corona se musbati minto como sena to tare to ko ko vina auta te koro robo mo gusi robo mo gusi bono bunge tera uni taman na yo ne na omwa mumuro minto matiagi ya teteka pate badani ko wa ta ko boya yeri goso a roba korete como worka musabab tarike na ko worka ra teteka amaranta ka yeri goso a robo ya korete to kende yes kiabere ngo mo usirare tabu namba namba ki takire ngo mo usiyama ko rokana to kende pati jima te nara ngo mo rali ya ko boya maswari ai no monto ore hai ore ngoro bobe oita ko ba yare ko ba ngono matianyo bono we soki bono ingi kwanta ko muhati ba ngo ta ko ko na kiwa advice ya ko sia maono wata gara maya ko sia serita sibuya ingo gusi na Kenya ngima ara kolera bu akubira seribori akubori na matianyo atebrenga sokari yari kunyarekana atebanga IQ ya ere igoro munero ateba kwa kwalingi buni advisor ya agi kwalingi wocha ko mu advice na baburi naende natoligereti yari nere buya tumwira ni
igaburiga Matiang'i bono ngwecokia arate gwecokire buru mu president. Yes. Ngoje kwa kwenge buni advisor yae. Ngaki kware goche kumu advice. Omate I know Matiang'i kerarenge a cabinet secretary was arenge akoregase ni Chinguru. I think na ande myaka totigareti nebere wika elections. Ana matuko 800. Amatuko 1 month bonande amatuko 800 exactly. So first of all ende mbano go consolidate like-minded people. Yes. Na ande mna nateba. And nakina wote unyore date ya lero. Politics ndoruko nyira with a lot of enmity. Like nobody should perceive na abantu bakisi mna bare anti-government. No. What the people abantu bakisi bakora no hotena in democracy na to express ourselves. I think and Matiang'i knows that. Yes. That he has to work with colleagues na Wakenya bande na anda asinare gucho kwekana maybe a cooperative ne serikali yeroro. So again the kyobogambi Madam my first woman MP get a lot of wisdom. Yes. And again to calculation of all our activities. Njena tebem na stu aikira bono we are exploring. Yes. Possibilities chinyinge. Na ndena give an example na ngomanye tena the right honorable Raila naikaranse na Ruto SMSM watena bono ngo beka ngo tuturesa serikali. So ototagete a lot of delicacy and a lot of wisdom going forward. Nakina kinda tebe na ande ibintu bitariko kwagagirwa bikorengera deeply. Twamanya ko ukwane matemenu ye kwagacha na ande koraki yatagura ekinje na kinda tebe. Okay. Libori na nenda tukubori kwa jumla tigancha kila sana county. Kegoliegeke ababamanyira na the Gen Zs baorekane no bakuligera na barai. Usikurigera former president Moskeulu Kenyatta kerago kwana igagwa address yekegoliegeke. Rigathi Gachagua ekerore no ande arakwana igagwa address yekegoliegeke. Ebagoteba nge change nigera sekegoliekega. Na inu buna baibori kando na koba meremende onsimo korabia and administrator civil servants politicians your parents kegolieke kenki aligeti June 24 nki aligeti konyegeria nse yaitu na kekaligi koleta a lot of changes ekagera bono nonye Raila no mo president bono baraba sani inki advice kimura rugochi asekegolieke ke more especially esi gesa kwekega gitu kyumugusi jakere mama county the Gen Zs. Dennis abana bali mbakorete mireme miya muno miya yoko uko igora abarayi baita maiso na koranga ngaibona twaikeire. Yes. Lakini rende enjira baminyogete esenye njo mweleke otorenge igo bachiete boka kagirite ka muntu moneta yore kubara. Yes. Etwanya ta sare nene abana abange mbasiretio magimabo ono iga baibuli abange nkolera bale kiagara mbabwati bana babo mbabarochi mbaitetwe na faida ndete yo yatogete. Yes. Lakini rende chilesen twasomire kero kenda abana baito basomire ko rwabo chibwena tako bakanya baira kegusi bagoteba baira mangana roti nande bategerera abantu abanene twanchire na buchinguru cheito. Yes. Lakini rende na mubachinguru obungai nimbole kurwa Nyasaye abantu abanene babwate. Ono mwana na aroranga yosomire nande nero bwana tabono gochikoira gochenchie nseye nkagerete ngachinga kinchiro baguchikonyore ngaki no muntu monene bonto kubatwera mate twachikoteba ngabono tata baba gwaisanire bono twagosokirigenda bona bono totagete gochikokorero Mosike Matiang'i ikiagera nero ucha urure kegorikeria. Yes. Ande bono kero kende no mokake gotubwa bono rende goika bona ichese tore bagaka banene mwana mokaba mbagocha kumutwera mate igo bara mu support batebenya ne kurangwa katore
lakini enjira nera abantu abanene bagokora y'obong'aini ekogera gwachi gofaulu. Nandi tokomenta ne chinguru chia abana bono twafaulu kegima igo ntaite kuboria abana abaito tokuruka Gen Zs nabaya bali nandi ntobanjete lakini baire amaguru make nandi bali obosemi kurwesa abantu abanene intutwa egasi itumura no gusomia abana kabachi koba ekibakoba lakini rende banyoro obosemi obuya kurwase tore tobatebye nando murayu tokuria nabwate nsema abana babwate role to play ase ikiaganetie lakini rende tiganyora abantu abanene litangani bamo obosemi obuya bamutwera amate and then togoteba n'abana nabarabunto batige kiaga nabarabwense amo yabo nero numanyete una siasa ye Moske Patrick atebanga to calculate ayo monto mone nago soangi baguchigokora abana bali nabarabumba bwate nsemo yabo mune etokora bakulika twabatebi inuga chimurikeiga ntubanjete sana ntubanjete mone kiagara ekintogokora keri bagokora buno buriki buria go blog ntogokora einere nsemo yabo nandi twabatei bakore buya bakora amamonto bakora nobong'aini obonene so that igo ntu batangania lakini nandi tumanye ngambaro. Thank you. Dennis, thank you very much. Omanyete again to went to learn in this country nkalina our young generation. Mbali the generation that we had in 1980s and 90s. Na abana again the kekoro kamna mtandao the digital platforms imefungua inchi that today news can happen in seconds and they can reach each other in seconds. I see abana babake a problem where or frustration because ukore school wakora your first degree wakora certificate courses and wakora diploma wakora masters bado hakuna kazi. So this country needs to change the way we plan our economic affairs. Kenya is very rich. Yes. Actually extremely rich. And I'll tell you, Kenya na wotura bento important thing because ntobwate some oil somewhere, ntobwate minerals somewhere, ntobwate freshwater lakes, ntobwate forests, ntobwate food, ntobwate human capital. Most important resource. My challenge is that if we can change engenge to plan for this country, then this country will be an economic powerhouse because of what the best brains in IT in Africa. IT penetration in Kenya is extremely high. So again, don't gender advice going forward because you cannot engamna echuba obe kechuba macha muliro onye botu onye nyageriga it will burst. The only way to contain this situation here no go plan for the future of these kids, and these kids what they need is to earn endagera yabo boka bawe kolera. Anye ndrugo chikokora igo a problem ya agencies we gekoroki we gegendra. So even at county level, oligeri abana bali gaiga bali university cheito they are in thousands. Boy moke street gaiga okoba shocked, they are in thousands. So our planning strategy we get change itomanya we have a young generation what access to information utaba ngaine bago communicate in minutes omate for the first time Gen Zs broke the tribal factor. Correct. They broke it. Tali mna gusaba luya bakwandamana gusaba gere gusaba iko they broke it and came together. And then arochi naona abana baita baiseke they were on the street. So that tells us na we need to change engenge to go treat na engenge to go plan for this country. Okay. Enkwaningia kegima mwancho muligerio Getembe TV. Chinsa na chiro chikarego to amage kegima chikarego to mugongo tuchinga chesire kuraga chinsa chirinya kiro to konyora mangana maiya senchira yo bwikirano ande kero bwata bagania baya ne nkwaningia chinsa nyiro chikumenyoka. Mheshimiwa Patrick, during your tenure for 10 years mwakorete kasi yaino
na leadership ya rengo nkikerie kemo mwakorere tumugusio Kisii County kere in your heart asibiri mwansi mwakorete binge of course unanya taribionsi mwakorete buya korengana no kwani kumugusi because you are human lakini ngerekeria aye miaka 10 mwabete under leadership ya Governor Ngwae kere in your heart otebanga ile na gutura abentu akeruchi nkobi but I'm very proud of what we did. Thank you very much. I've only one again recommend that tebe. Tukaligere rina ngento kikere important again tukia muhimu as human life. Tukataba help. Tukabwata in collaboration na Kisii University na national government tukaigora a college ego train doctors aiga Gusii yetu. Chi doctors the first graduation, the first doctors ngorenga ndisi abaku graduate. Igaran korigere na chi doctor chara koba trained Nairobi, yes. Oka. Yes. Nkoba chi trained in Kisii here. For me ine legacy tu atigete ya ekiara health na kiregento. Ere forever. To answer School of Medicine at KTRH na to abegete lab because the doctors will go to a pathology lab in collaboration na a university ya Kisii University. Thank you very much. Mama County, the pioneer women rep of the county, Itoya Gusii was the first county member of parliament. Yeah. Kere kimo korete na ya soko and na ya sura ile kule whatever. Yes, God gave me a chance. I did my part. Mbia mono. Ekinda gete goteba na korete alongside with the 47 women. Yes. Ingelianga ekeruge ketwa bekete tukando. Nkia bwate budget allocation. Nkia bwate kende. Nonya nkia bwate ngangi umongi na gochikokora as a parliament. Ono mogoko no linganto ekaransete tukateba ngangi to umongi na gokorekera ari bunge. Machikumwa ena araria ase bunge ne se county yaye. Na ende tukamagoteba nga goikatoligie njira e budget ye borro na liura isana ko mujumbe nayo kwira nanga gwateba nga na koreire ke na bakoreire ke na keri omokyo monna sana twakorete tukamake sure nga twa create a fund yekorunga national government affirmative action fund nesegie nene yakorete kiagaro nyo tutakorete nkanga nkia beto bono igeke kerororo abangina bagwe enjoy igonga nonyeti chiete kwenda chitamu ibere ninde happy nga na created a fund area eroe gokonya asekare gokonya ikiagera njire nanya nyorete na konya tabangina ase byombe chibasari abana ingakora value addition soko gorera abantu ebintu bakunyara kwegendereria bike asenga kienyenye ikiagere twanyorete towards the end of the term lakini nindira mogoko ngabono kiakinire nkerororo ngokonya kira abantu baito na ino ro mogoko twari kwenda tukiraria efandi linjare kobororo ikiagere senate njatagete chibesa cyabo cia oversight lakini mbanyorete inga kieyo timanyetirero ngabanyorire lakini umukioria bangina twakorete paka tuga picket nonya na sege itagia president kiagarata tukanyora iko we created that fund, it's there wone tagete kubeke rulichiko ebo kabisa gendere gokonya iko na ncho inoro mogoko nenga I created that. Thank you very much Mama County chinsando chiaeli kiandage 10 chiamenya kiresana tindi kuboria ondebwensigoro ya siasa ngambire ngari kiabwate kiagara matuko 800 atigaire na ni matenga ni nchenyo re privilege yoko ba host na ende kurende Mama County kamera aba gusimba kurigerereti amange twakwanire goro ya unity yomugusi na kirekemo batebe ngamanga nao alia wisdom ya haira akurae mugoroba yabona oyure ngeri arengeri tukurio kugokera abanyina na njino yo mabwa abanyina ndegaiga nkagete na nabero yo gwenge njase gisakugeto na se family kinyorukiane igonta getotebye bagusinga kigo cyakera bono iga tigatoba abantu abangaini abantu babwato bwanjani abantu bakoreta abantu amo na kubwa mono tochake obo mugweto bwo mugusina ntubona kinyomba kinde kire orubono iga goikera 2027 na intuonyo olenga nto isaine towe karanse mesa na intu tuanyara ko saba ikere to gusaba na kubwa mono omwana oliyo chetoito okorwa Fred okengo Matiani ekerengera likiria rweta asetole
tigatunya kumurengereria na kumusabira na gusaba ng'ekereri bagarira atoke nto base gutigara kwa maiga yaye tobe maiga yaye kabisa tusabirane nande twanjane no yene serikali yetu kwenye sabiri ikiagera nga twale ko bantu twale president irende tense yaito ntu abwatekero gikitutaite guchikorigia lakini agera turendere teigo wekerenga kierige guchikotebunga bono mbosakire abantu etsoka entonyore nga tuibangira na uturamo akere turaigunga ya kuliranire twansipi muno mo gusito imoke togenda saamu nonya kore sore nonya kore chama kiore lakini akare twarangari gunyomba minto tigatochito karanse toteba ni abande twateba mbora mu matento turaria na uturamo lakini tutiga tonya kobera agaria ngakiri gwika tochama igo nama yanko basabera abari ba minto baranyare kwegerera umwana glory orioba bamwegerere atigare ko bagabo ikiagera tindo chinga ise korugari onde naro ranyore faida na sara turanyore no mugusi lakini ise gutugororo mate none bari mu mwana mino kale bari memo tangende bari kose no yo mino igona bomo ko mwanja beigo agendera ko bagari tumanyete ngai tutagete at the end of the day biya mona mosese niwe nande nabange na bonse pibale sinyomba cheno gabo igongo batabinga happy Mother's Day. Thank you very much Mama County. Mheshimiwa Patrick njeta tako kukwane genteke moyoko mataba usi otwarenge paratram growers number 1 or number 3 in this nation nyariba masaba no paratram yalenge ne kahawa match kahawa yar kurunyinge kisi engakinere amadenia farmers abete written off especially in the areas of Central Province nchenko boli abagambe baito bono ngabali bare serikali bakonye amadeni ye kahawa ya wakulima wa Kisii ever written off the same way ya bete written off in Central Province. I know that because that time ilikuwa national government na mbaibere also nko bolia anyige kunyarekana that there was a big problem of transport in terms of airport. Sunekeli no yare kwa na airstrip. It needs to be opened up. Tunya gutumia mnaka airstrip tutaraza kuhache airport yenene because yaba gusi na abantu bakweligeli and they travel a lot. Mna wono dokuru watenda Homa Bay twachkolina ndege twagenda Nairobi. Ekikinya chinda sabe na kinatena serikali iriero robono iga. Tigatuske the presidency. Egera tonyo arama genda rogete. Ekerenga kiucha goika na women reporter bagaiga tutaona nini niko mbele kama mugusi. Thank you very much abarai baito asichinga kichingia mwanyorire mwanchu mugusi oitando cia sore aya naroka turakwane nabo yokogororana bunegesa kukyumugusi bagoteba ngantu negetinkinye kengaini uri na mato tariko tebi gwategerere ndenga kuigwerere mbia mona sibirengere bya gwasangire na intu mbia mona sokonyora chinsa kuba na intu asense mo ye studio nini tukurenda asense mo ye TV na thank you very much kuikali tukuria Jumapili mbia mona abaheshimiwa ba intu asokonyora chingaki Mungu akitujalia na ndenga kiende kimuranche to mochi tugendere go set agenda nabo yokogororana unegesa kunye saba siseni mbia mona bono mwanchumuligeria mbia mona soko sangana intu to skatambe kageterige tambe nimbega igakoretera mangana maiya sinchira yo gwikira no yichinsa inye chia bono butuko. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao ndabono babata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba
nyumba chiria chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri korwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwegena muna ekale ya watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomenyete use chire chibiasara nchibwatokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone